Asidiro hamadi hamu dohok dami na siyan Tuhan dewata amata do siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom Mamanginang. Selamat pagi. Salam perhorasan selamat berakhir pekan Mamanginang. Dan seperti biasa selamat mengarade. Besok kita akan memasuki minggu ke-11 dong Trinitatis. Parade dirim keluarga do nguluta laho mamongoti arina finerbadian ni dohata. Sehat-sehat ya Manginang ya. Mari firman Tuhan untuk kita, Mazmur 119 ayat 165. Mardame situ tudo akan maka holongi patik me. Jaladang adong partu Tuhan dinasida. Besarlah ketentraman pada orang-orang yang mencintai Tauratmu. Tidak ada batu sandungan bagi mereka. Demikian firman Tuhan. Mencintai perintah Tuhan. Memang ada dua hal. Ya, ada dua hal yang menjadi ya semacam ahmadoknate perbue ya labani akan nama kaholongi patik ni debata na parjolo didok di sona manginang mardame situtu dalam bahasa Indonesia tentram ada yang manginang aten memang molo taulahon hatan itu hatta isian haporsyaon ya mardame doro hatta sonang tahilala itu teh manginang molo sai tanunuti mangulahon hata ni dewata memang mardame situ tu do tahilala danga dong beban ya danga dong misalna keterpaksaan danga dong misalna biar niroha asal memang ya memang sia dasar nataha holongi do hatani dewata. Atau Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus mertua matutua karena sai maka holongi hatani dewata mertua ma akan tumangihon hatani dewata. Jupang hita ma dame, jupang hita ma sonang niroha, jupak kita maka silas niroha doho ragamnya kapasu-pasu na mauliutus ala ni nasai taha holongi do patik ni dewata hatani dewata di pardalanan ni nguluta. Lahu mamongoti ari na pidar bedian ni debata be. Ikot do marhite hatan itu hatta. Ai patik ni debata do namadok. Ingot tamu pabadiahon ari minggui. Molo sian hapor siau kita. Maka holongi hatan ni debata. Tutudang adong tekanat di hita molo. Nunga jupa ari minggu. Dang adong biar ni roha. Adong pihak kaulota. Usahata. Saya totong do hita. Mangulahon na parjulu patik ni dewata. Itu yang pertama Bapak Saudara-saudara. Yang kedua, tak ada batu sandungan dalam bahasa Indonesia dikatakan. Molo di bahasa Batak, dang adong partu Tuhan dinasida. Dang gabe partu Tuhan. Asalisya na makaholong ipatik ni dewata tung sojari partu Tuhan doho manang na di dia pe. Alanihan na mangulahon hata ni dewata dohida. Ya, akahalak na sumakkaholongi debatado nasai marsugon ni roha dia kana marsiajar marsitutu mangulahon hata de debata ingo dia mangina hola sibolis dona makkasuguhon hata de debata di baheni taulahom mahata ni tuhani di ngulutta sadario na mangina ingo ma molo taulahon tahaholongi patik ni tuhani tung so jadi pertutuhat do hita manang di dia pe hita maringana alanya memang ala taboto hata ni dibata dang jadi hita mangulahon akan roa ya ay holan akan mangulahon hajahaton na roa do nagawi pertutuhat di pardalanan ni ngulo na mangina alay molo ala ni na mangulahon hata ni dibata do dang gawi pertutuhat kita di dia pe hita maringanan ahape ulota asalma na mangulahon hata ni dibata sian hapor siaon na dengkan Manginang, selamat merenungkan firman Tuhan. Martua doakan atu mangihon hata ni debata. Jalan opiopsa. Amin.